Venemaa treenis kaks madalasi sõitjat on tulemas siit kohe stardikurvi ja seejärel siis juba selgub ka siin uudsete sõitja täna esimeses sõidus treenis kaks madalasi, kui minnakse siis juba kõike sõitja tegema. Kõikas sõidus sõidujad siis 20 minutit, kus kaks treeni. Kiiresti masina püsti ja läheb siit siis oma teed.